Dagitoy akay papanan dagiti sorsorat nganak idanon kada kayo kakabsat dagitoy kas na papateg nga sorsoro siguro kakabsat maawatan nyo met iti kay papanan na apadak nga kay Locanuan dagitoy isu iti napateg nga panagdayaw iti Dios no kasano iti intayo isaserrek iti Diyos ama nakabalin sa amin. Takas digiti mamadtuidi na kung kunada amabasa iti Salmo 56 ito 11. Iti Diyos insaad ko iti panagtalek ko diakto pagbutengan anya iti aramidek iti tao kanyak. Di kita kapsat iti aramid iti tao no isuda mangtertira da kas digiti dakes apanggep da no nakalikod iti maysa a tao. Ngem kadatay kapsat eruper tayo kadagiti nasayaat abanbanag anadyosan gapo iti panagsao tayo iti nasayaat. Di kita kas kay papanan nakapsat digitoy napateg akay papanan na. Takas iti pamanetnet amabasa iti Salmo 56 iti 12. Dagiti karkarim addada kanyak. Isu nga ti karkari adam ilang kadatayo nga kas ibagbagana digitoy asasao. O Diyos ipaay kunto ken ka kadagiti daton pagyaman. Isu nga no kapsat digitoy nga intayo alalaen kas kadagiti kay papanan na nasayaat isu agyaman tayo iti Diyos. Tadigitoy abanbanag makayayo kingkuana. Takas mabasa iti Salmo 56:13 ta inispal mo ito'y kararwak ken patay saan mo aya nga inlisi kadagiti saksakak iti panaka tuwang tapno may makapagnaak iti sangwanan iti Diyos. Paligiti kapsat kas iti bagbagana apan nagna uno ituturong isu digitoy iti sangwanan na gapo kaligiti panagsao akas adda amay parben. So di kita kapsat itin na ibagbaga iti lawag iti sibibiyag. Takas iti panagsao kas sibibiyag ngayon tayo sawang nga maala uno may pataros tayo gapo kadagiti panpanunot tayo mutlaeng no kasano iti intayo ituturong iti Diyos ti kita iti kayat na asawen. Takas mabasa iti Salmo 57 iti 5 may tanok kadi o Diyos itirabaw kadagiti lang langit iti dayag mo rimabawda kadagiti naimbag akapanpanutan itonggal tao kas kuma iti amin adaga. So di kita kapsatin na ibagbaga no kasano iti irorwar uno kasano itin tayo palangala kas nainlagaan lang abanag. Di kita kapsat haan nga dayta iti intayo tungtuntunin no diket kadagiti banbanag anong spiritual nagturong iti Diyos. So di kita kapsat. Kas mabasa iti Salmo 59 iti 9 kaput iti
dilig na agpanlayunar rakto kinka sa iti Diyos iso iti nangat-ngato balwarto kahit nakasaon kap sa digitoy ibagbagana tas kanagiti banbanag nga haan nga napamuan wenno alalagaden iso dayta tikas intayo tuntunen no kasanong panangala tayo kadagiti pinasayaan abanbanag. So kadagiti kapsat ngay nakidandanon gapu kadagiti asasao tapno maadalyo kas kay papanan na ket agyaman na iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.